Uno de los motivos de consulta que más se repite hoy en día es el del bruxismo, quizás por los tiempos modernos que estamos viviendo. El bruxismo es una contracción sostenida del músculo macetero. Esto puede condicionar a una disfunción de la articulación temporomandibular, produciendo un dolor crónico que se puede exacerbar en ciertas ocasiones. En Labrum intentamos ofrecer un tratamiento multidisciplinar en el cual se valora la articulación temporomandibular, si se necesita infiltrar con citoquina se realiza y también se valora la función del músculo macetero, que puede ser subsidiario de una infiltración con neuromoduladores. Esto además, unido a tratamientos coadyuvantes como el uso de la férula de descarga o la férula de Roth, los relajantes musculares y el antiinflamatorio, consiguen la curación casi total del bruxismo y de la disfunción de la articulación temporomandibular.